Beş can edik. Ha. Anam, Alla rahmet etsin, o keçindi. Nuriye, Nuriye tatam, büyüklerimiz, Esma tatam bar edi, Uriye tatam bar edi, menim, soñ Üsniye qardaşım bar edi. Üsniye qardaşım Özbekistanğa barğandan soñ dut aşap, malâriya bolıp, içi ketti, ana ondayın doktorlar ilâc yoq, bolnitsa yoq, başqa yoq, ondan keçindi, vefat etti Üsniye tatam onda. Qardaşım, meni qardaşım. Barğandan soñ, ana ondayın pamıq qurutqan suşilkağa qoydılar yaşamağa. Boğdaylarnı orıp kete ediler, orıp kete ediler, soñ barıp başaq cıya edik, onda içini mınadan yapıp, Onı o tavanda dögip, ondan bılamıq-mılamıq pişirip aşata edik. Biz Özbekistan, gorod Mırzaçöl, stantsiya Golodnaya step degen yerge tüştik. Ana, biz edik on bir kişi. Anam, altı-yedi qardaşı, biz dört bala. Ana tüşken soñ, qıyınçılıq vaqtında dayım, Mamedemin dayım fronttan ranenıy olıp keldi, eki qoltuq tayaqnen keldi, eki ay yaşap keçindi. Bitam, Gülsüm bitam, anamnıñ anası, o da doquz kün yaşap Öldi. Nu, açlıqmı, nemi, işte, qıyınçılıq, ana öyle şeyden o da keçindi. Ana qalğanlarımız qıynalıp, işte, barakqa tüşürdiler, barakta yaşadıq, bitli-mitli, ne de olsa, anda yaşap. Sürgünlikte, ebet, çoq ölgendir, çünki men bala edim, men dört yaşında edim, men bilmeyim o qadarlığını. Mına özümizniñkini bilemen. Amma qalğanı, bu Asan dayım frontta öyle ordenli, neli kelgen edi. O ta Özbekistanda mına bu qaysı seksen qaçıncı senede keçindi.